Assalamualaikum. Hai semua, terima kasih ya sudah berkunjung kembali di YouTube channel saya. Kali ini saya mau sharing pengalaman bagaimana saya dulu mengawasi bayi saya saat terkena batuk pilek. Waktu dia di rentang waktu 0 bulan sampai dengan 6 bulan, kemudian dari 6 bulan sampai dengan 12 bulan atau 1 tahun. Tentunya dengan cara yang alami. Sebelumnya disclaimer dulu, apa yang saya sharingkan kali ini adalah ketika bayi saya terkena batuk pilek biasa ya, atau yang disebut juga dengan common cold biasa. Kondisi setiap bayi berbeda, sehingga pemantauan terhadap kondisi bayi kita masing-masing tetap wajib untuk dilakukan. Baik, untuk awalnya mungkin teman-teman ada yang sudah memperhatikan sebagian besar obat flu yang dapat dibeli bebas di apotik ataupun toko obat, dosis penggunaan obat tersebut dimulainya dari 2 tahun ke atas. Jarang banget ada yang untuk usia 2 tahun ke bawah. Biasanya hanya diberi produk atau obat yang tidak diminum, entah dioles di kulit ataupun ditetes di hidung. Atau malah disarankan konsultasi dulu ke dokter. Benar nggak? Nah, oleh karena itu, saya juga akhirnya memutuskan untuk tidak menggunakan obat-obatan, khususnya yang diminum, untuk mengobati anak saya ketika bayi saya diserang batuk dan pilek. Kita mulai dari bayi yang berumur 0 sampai 6 bulan. Karena waktu itu bayi saya belum masuk usia makan, maka saya full mengandalkan ASI, dibantu dengan aromaterapi yang dioles ataupun dibalur, serta aromaterapi yang dihirup, plus stok sabar yang banyak. Tentang ASI, sudah jadi rahasia umum bahwa ASI amat sangat bermanfaat untuk masa penyembuhan bayi selama sakit. ASI mengandung nutrisi lengkap yang mudah dicerna bayi dan antibodi yang diperlukan untuk membantu bayi melawan virus yang sedang menyerang tubuhnya. Jadi berikan aja ASI sesering mungkin dan disusui dengan kontak langsung, itu tentu lebih baik ya. Posisi menyusui juga perlu diperhatikan. Bayi yang lagi pilek pasti juga susah dia mau nyusu, pastinya juga rewel. Jadi posisikan tubuh bayi itu agak tegak. Posisi hidung dan mulutnya lebih tinggi dari posisi paru-paru bayi supaya bayi bernapas bisa lebih plong ya, lebih mudah. Kalau ditidurkan sejajar pasti bakal rewel soalnya hidungnya sumbat. Sama lah ya seperti kita yang sudah gede-gede ini. Kalau misal lagi pilek terus dibawa baring lurus gitu kan bikin sesak nafasnya. Nah, kalau badan dibuat agak tegak, maka bernafas juga agak lebih nyaman, iya toh? Selanjutnya, saya lakukan terapi berdasarkan gejala apa yang dialami bayi. Biasanya kalau batuk pilek, badannya kan teraba agak hangat ya, atau suhu badannya agak naik. Yang saya lakukan adalah melakukan kompres hangat di area-area yang paling tinggi terasa panasnya, seperti di dahi, di ketiak, dan di belakang lutut bayi. Juga saya sering raba atau sentuh area kulitnya dengan harapan panas berlebih di tubuh si bayi akan tertransfer atau terpindah ke tubuh kita. Dengan harapan lagi bayi akan merasa lebih nyaman. Bahasa kerennya skin to skin gitu kan ya kalau nggak salah. Bayi harus selalu dipantau ya. Nah, kalau ketika badannya hangat, kemudian kakinya teraba dingin, pasti saya beri kaos kaki untuk menjaga kakinya tetap hangat. Ikut kata orang tua zaman dulu, justru kalau badan hangat, kaki dingin itu perlu diwaspadai. Jadi kita usahakan supaya kakinya juga tetap ikut hangat. Dan kalau anaknya agak rewel, ya udahlah ya, digendong aja yang mana yang bikin dia merasa nyaman. Makanya perlu stok sabar yang banyak itu tadi. Oh iya, dan saya tetap mandikan bayi saya ya.
Beberapa orang memang memilih untuk tidak memandikan bayinya ketika si bayi sedang demam. Kalau bagi saya memilih untuk tetap memandikan bayi dengan catatan harus dan wajib dengan air hangat, jangan air dingin. Kalau air dingin, nanti anaknya bisa tambah demam karena salah sinyal. Tubuh merespon dinginnya air dengan meningkatkan lagi suhu tubuh supaya si bayi nggak kedinginan. Jadi panasnya malah nggak turun-turun. Sedangkan kalau dimandikan dengan air hangat akan berlaku sebaliknya. Tubuh merespon suhu hangat air di permukaan kulit sehingga insya Allah nggak akan tambah naik lagi demamnya. Setelah mandi, balur tubuh bayi dengan minyak hangat supaya tetap terjaga kehangatannya dan bayi akan merasa lebih nyaman. Kalau nggak mandi itu bayi pasti gerah, tambah rewel, belum nanti kalau gatal-gatal kulitnya, malah nambah masalah baru ya kan? Berkaitan juga dengan demam ini, saya tetap siapkan termometer loh di rumah dan paracetamol juga untuk jaga-jaga. Paracetamol drop yang khusus bayi ya. Cuman alhamdulillahnya selama ini dengan cara alami yang saya lakukan bisa dihindarkan dari minum obat yang tidak perlu. Yang penting sigap mengamati segala gejala yang terjadi. Dan lagi, demam juga berarti respon kekebalan tubuh bayi sedang bekerja melawan virusnya ya kan? Jadi kalau baru anget-anget dikit, gak usah lah buru-buru diturunkan dengan paracetamol, apalagi kalau bayi masih bisa tidur normal dan gak rewel-rewel banget. Kalau sudah amat sangat rewel sampai susah tidur, atau bayi punya riwayat kejang, nah itu beda lagi. Silahkan konsul lebih lengkap ke dokter anak langganannya ya, seperti apa penanganannya. Alhamdulillahnya saya dikaruniai Allah bayi yang cukup strong ketika dia sakit. Rewel ya rewel, tapi gak terlalu rewel. Alhamdulillah banget. Gejala selanjutnya yang cukup mengganggu adalah batuk dan pilek. Perlu dipahami dulu kalau batuk dan pilek itu adalah mekanisme alami tubuh juga untuk mengeluarkan si virus supaya nggak bikin tambah masalah di dalam tubuh bayi. Jadi yang perlu difasilitasi itu bagaimana supaya si dahak ini bisa lebih mudah keluar. Di sini saya menggunakan bantuan aromaterapi, baik aromaterapi yang dibalur atau dioles dan aromaterapi yang dihirup. Yang dibalur dapat berupa balsam khusus untuk batuk atau minyak-minyak hangat dari essential oil. Cari yang fungsinya menghangatkan tubuh, mengencerkan dahak, dan biasanya itu ada efek antivirusnya secara alami. Di stok aja di rumah nggak ada ruginya. Dan cari yang memang formulanya aman untuk kulit bayi ya, karena kulit bayi kan biasanya lebih sensitif. Lalu tentang aromaterapi yang dihirup. Sekarang sih sudah ada diffuser aromaterapi di rumah, jadi lebih mudah. Tinggal cari essential oil yang sesuai untuk masalah pernapasan, terus tinggal tetes dan alatnya dinyalakan. Dulu waktu belum punya diffuser dan belum kenal namanya essential oil, saya buat aromaterapi sederhana seadanya. Hanya pakai baskom kecil yang permukaannya lebar. Kenapa yang lebar? Supaya uap yang keluar itu bisa lebih banyak. Nah, baskom tadi diberi air panas mendidih ya, karena supaya uapnya banyak itu tadi. Lalu ditetesin dengan minyak kayu putih dan minyak telon secukupnya. Boleh pilih salah satu, tetapi saya lebih suka wangi campuran dari kedua minyak itu. Kemudian ditaruh dalam kamar di tempat tidurnya bayi dan kamarnya ditutup supaya uapnya nggak lari keluar kamar. Itu kamarnya jadi enak banget, beraroma minyak kayu putih campur telon, terus lebih hangat dan jadinya lebih nyaman juga. Jangan lupa dijauhkan dari jangkauan badan bayi ya, bahaya kalau sampai ketumpahan air panas. Ganti lagi pakai air panas yang baru kalau uapnya sudah habis. Atur suhu ruangan, jangan terlalu dingin. Usahakan bayi tetap hangat. Nah, kalau cuaca cerah, bisa sambil dijemur di bawah sinar matahari yang sudah hangat-hangat suhunya. Sekitar jam-jam 10-an lah ya. Gak usah terlalu lama. 10-15 menit menurut saya sudah cukup sih. Saya kerjakan semua itu sewaktu bayi saya demam, batuk, dan pilek. ASI full, aromaterapi, kompres hangat dan mandi, dijemur, digendong.
Ketika dia batuk malah seringnya itu sampai muntah. Keluar itu lendir-lendir kental yang ada di tenggorokan dia juga ikut keluar. Kalau buat saya nggak masalah, tinggal dibersihkan, terus berikan ASI lagi. Biasanya kalau lendirnya sudah bisa keluar, setelah itu langsung enak dia tidurnya. Alhamdulillah sekitar 3 harian itu si bayi sudah sembuh total batuk pileknya. Nah, ketika bayi sudah mulai di atas 6 bulan dan sudah boleh diberi MPASI, makanan pendamping ASI, ketika dia batuk pilek lagi, treatment tadi tetap sama saya lakukan. Tetap ASI, tetap kompres hangat, mandi air hangat, dijemur, digendong, dan aromaterapi. Satu lagi saya tambahkan satu bahan, yaitu VCO. Sedikit aja, bisa diminumkan langsung atau bisa dicampur sedikit aja di buburnya. Bagi yang belum tahu, VCO itu adalah virgin coconut oil atau minyak kelapa murni. Berbeda ya dengan minyak kelapa biasa. VCO diteliti memiliki efek antivirus dan mampu meningkatkan daya tahan tubuh. Sepengalaman saya, beberapa kali anak saya batuk pilek hingga saat ini dia berumur 6 tahun saat video ini dibuat. Pemberian VCO saat dia radang ataupun batuk pilek dan juga sariawan amat sangat mempercepat proses penyembuhan, dan anaknya itu tetap aktif anti lemes-lemes walaupun lagi batuk. Manfaat lain tentang VCO untuk bayi sudah ada di video pertama channel YouTube ini ya. Lalu bagaimana dengan madu? Nah, obat alami yang baik untuk batuk dan diakui secara internasional disebutkan salah satunya memang adalah madu. Tapi menurut WHO, madu sebaiknya tidak diberikan untuk bayi di bawah usia 1 tahun. Ketika si bayi sudah menginjak usia 1 tahun atau 12 ke atas, baru boleh diberi madu. Pastikan saja yang dipilih adalah madu yang memang berbahan dasar madu murni. Boleh hanya madu atau madu herbal dengan kandungan herbal lain di dalamnya. Yang penting madu murni, bukan minuman mengandung madu yang biasanya malah tinggi gula tambahannya. Ntar malah tambah lambat sembuhnya. Saya juga berikan madu ke bayi saya ketika dia sudah di umur mulai dari 12 bulan. Selang-seling dengan VCO atau dikombinasi. Karena kadang anak juga bisa bosan kan ya dengan rasanya kalau itu-itu aja. Jadi yang mana yang dia mau konsumsi dengan sukarela, ya udah itu aja yang diberikan. Yang penting anaknya cepat sembuh dan tetap semangat. Jadi begitulah kunci untuk melawan batuk pilek common cold yang disebabkan virus ini, yang sebenarnya bisa sembuh sendiri karena termasuk golongan self-limiting disease. Yang penting bagaimana kita berusaha meningkatkan daya tahan tubuh bayi dan mengendalikan gejalanya agar si bayi bisa lebih nyaman selama proses penyembuhan. Demikian sharing saya kali ini. Semoga ada manfaat yang bisa diambil ya. Terima kasih sudah menonton sampai akhir serta memberikan support kepada channel kami. Akhir kata, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.